Mơ̆ng anai kơmơi bơni abih bang met wa, ană tring pơblang khăp ing Jrai New Free mơthưr kơ ană ƀôn sang ƀuh klă kơ tơlơi hơdip phung roh Yuan tơ ñu hăng lŏn čar Kur yua dah abih bang bruă lŏn ala ană ƀôn sang plơi pla kơ ñu pô. Nao gŏ lŏn ala tơgơ̆. Yua anŭn hmâo lŏn čar Kur ñu hmâo tơlơi rŭng răng ană ƀôn sang tơ ñu hăng mơnuih pô mă bruă ñu iâu công nhân cao su. Lĕ công nhân cao su lĕ mơ̆ng ñu lợi dụng kơ tơlơi mă kơyâo lĕ dơ̆ng gŏ lŏn mơnuih ƀôn sang pô phŭn. Anŭn mơi brơi ih lăng ƀiă tơlơi video anai, hmâo mơdah hăng tơlơi rŏ ruai ñu hăng Yuan anai hăng Kur hmâo tơlơi hil pơneč, ñu truh hăng tơlơi pơñik nao rai kơ tơlơi bruă mă. Ih krăp lăng yơh tơ ƀôn sang khăp ing. ខ្ញុំការពារហ្នឹងការពារប្រទេសជាតិវៀតណាម ឆ្លងទៅទៅវិញទៅ ឥឡូវពួកបងហ្នឹងចូលមកចូលមកខាងដីខាងដីវៀតណាមហើយទៅទៅ បើតាមតែវិញគេធ្វើស្គាល់តែគេតទៅលុយយើងទៅវិញឡើយណា ព្រោះអីរដ្ឋាភិបាលគេបានបោះបង្គោលព្រំដែននៅខាងនោះ ខាងពួកខ្ញុំអត់ទទួលស្គាល់ទេខ្ញុំនិយាយនិយាយខាង អត់ទៅទៅទៅនិយាយខាងរដ្ឋាភិបាលកម្ពុជាវិញកុំចូលមកធ្វើអញ្ចឹងធ្វើអញ្ចឹងបង្ករឿងឲ្យមានក្នុងធំទៅថយទៅវិញទៅទៅវិញ Ơ, met wa lăng ah. ប្រជាពលរដ្ឋខ្មែរឥស្លាម រួមនឹងប្រជាពលរដ្ឋខ្មែរផងប្រមាណ500នាក់ បានប៉ះទង្គិចគ្នារយៈពេលខ្លីជាមួយនឹងយោធាការពារព្រំដែនរបស់វៀតណាម រួមទាំងប្រជាពលរដ្ឋវៀតណាមផង នៅក្បែរទីតាំងដែលមានជម្លោះដីស្ថិតនៅភូមិជើង ឃុំជាំ ស្រុកមេមត់ ខេត្តត្បូងឃ្មុំ Biên giới hăng tơlơi Việt Nam hăng Campuchia. Hăng sang rŭng ai anai. Yua anŭn mơi mơdah brơi ană ƀôn sang ta ƀuh klă kơ tơlơi hơdip Yuan anai lĕ tui hăng Hun Sen ñu hmâo lĕ laih. Tơdah ƀing Yuan anai ñu ƀu kơdŭn ôh mơ̆ng tơlơi guai, leh dơ̆ng kơ ñu gŏ mơ̆ng hlâo adih. Leh dơ̆ng mơ̆ng anai pơ anăp kơ tơlơi lŏn čar Kur hăng Việt Nam ñu hmâo tơlơi tuh pơphao. Yua anŭn tơlơi anai lĕ hơnai lu kơ ană ƀôn sang ñu hil nač pơmă yơh kơ lŏn čar Việt Nam. Yua dah mơnuih Việt Nam lĕ ñu hơdip ƀu hmâo tơlơi hiam ôh ñu lĕ. Hơdip kơnơ̆ng hiam plư. Leh dơ̆ng dah ñu nao pơ ia ñu mă kan. Đĭ kơ tui ñu mă kơyâo kơ. Lĕ lu ñu plư dram gơnam mơnuih čar Campuchia. Yua anŭn mơnuih Campuchia anŭn lu mơnuih jing ană Jrai bê anŭn mơ̆ Jrai ta iâu Jrai yŭ anŭn hmâo ƀu thâo ƀlŏr ôh, hơdip hăng tơlơi tơpă. Yua anŭn tañ ta mơ̆ lĕ lu ñu plư ñu bia, rơkơt ñu bia, kan krô ñu bia anai, ia prăk, ia măm, đa lu mta ñu plư. Ngă anŭn, samơ̆ ñu plư ñu nao bia anŭn kơt ñu lĕ. Ñu bia djơ̆ mơ̆ ñu bia, ñu bia djru đač mơ̆. Ñu bia anŭn lĕ ñu kiăng nao mă kơyâo. Ñu đĭ anai teh ñu nao, ñu kiăng 20 ƀĕ, 50 ƀĕ, tăp năng 100 ƀĕ. Ñu brơi ană ƀôn sang pô phŭn, phŭn lŏn ala kơ čar Campuchia, ñu brơi mơ̆ gơ̆ đa sa kơ kơdô brơi. Đa sa kơ ia prăk, rĭm ñu nao ñu ngă anŭn yơh. Huĭ arăng lĕ tơ ñu mă lŏn ala arăng, kiao pơtâo arăng. Yua anŭn ră anai truh ƀơi anih ñu tơlơi guai anŭn tăm lĕ hiư̆m pă, ñu ăt dŏ săn lăng mơ̆. Tơlơi ƀơ̆ng kĭ anai guai čar Kur. Yua anŭn Kur hơnai lĕ ñu sem lăng tơlơi ƀu djơ̆ tui hăng tơlơi pơhiăp kơ pô phŭn guai pô lŏn ôh. Yua anŭn hmâo tơlơi rŭng ană ƀôn sang kơ čơ pô. Hơnai lĕ kơ anŭn hmâo tơlơi rŭng tơlơi truh ƀơi kơnuk kơna hơnai hiư̆m pă. Ƀing ñu kơlăk họp tơpul. Hiư̆m mơ̆ pă ñu kơ tơlơi ñu xử lý về tình huống Đảng Cộng sản Việt Nam hăng tơlơi lŏn čar Kur anai lĕ hmâo prăk mơ̆ng anai prăk ta kơnơ̆ng krăp lăng. Anŭn mơi brơi ih lăng tơlơi video dơ̆ng met wa. Ôi, met wa, ană ƀôn sang, hăng ană ƀôn sang Kur, hăng mơnuih kơnuk kơna Yuan. Hăng ƀing djă bruă ƀing ană ƀôn sang kơ ñu pô, laih dơ̆ng hăng biên phòng. សំខាន់ទឹកដីនេះខ្ញុំស្រក់ទឹកភ្នែក ខ្ញុំមិនចង់ឲ្យទឹកដីនេះបាត់បង់ទេ ចំប៉ាទេបងប្អូន ប៉ុន្តែបងប្អូនត្រូវតែប្រកាន់នៅភាពអហិង្សា សូមកុំយកកម្លាំងទៅកម្លាំង វាមិនអាចដោះស្រាយបញ្ហាបានទេ ខ្ញុំសូមឲ្យបងប្អូនត្រឡប់មកវិញមក ពេលនេះយើងគិតថាយើងចាញ់គេនៅថ្ងៃនេះ ប៉ុន្តែយើងនៅតែតស៊ូ តស៊ូរហូតដល់ជីវិតចុងក្រោយរបស់យើងបងប្អូន ត្រឡប់មកវិញមក ខ្មែរអត់ធ្វើអត់ចឹង ណាទៅតាមគេណា ចុះទៅ មកខ្វល់ទៀតហើយ មកខ្វល់អីទៀតហើយ មុខនោះមក ការប៉ះទង្គិចគ្នានេះ គឺកើតឡើងស្របពេលដែលប្រជាពលរដ្ឋខ្មែរឥស្លាម រួមទាំងប្រជាពលរដ្ឋខ្មែរផង បានព្យាយាមចូលទៅមើលទីតាំងដែលមានជម្លោះលើផ្ទៃដីប្រមាណជាង 16 ហិកតា ដែលប្រជាពលរដ្ឋមូលដ្ឋានអះអាងថា អាជ្ញាធរវៀតណាមបានព្យាយាមចូលទៅបាញ់ថ្នាំពុលបំផ្លាញដំណាំរបស់ពួកគាត់ ដែលមានដូចជាពោត សណ្តែក រួមទាំងដំឡូងមីផងនោះ។ ហើយ ƀuh phŭn ksu sơm mĕt wa, phŭn ksu Việt Nam, ñu pla mŭt tơma mơ̆ng čar Kur. ខ្ញុំកើតម៉ែខ្ញុំមក បើទឹកដីខ្ញុំនៅក្នុងទាំងអស់ ម៉ែឪខ្ញុំអត់មានប្រកាសថាកូនអើយ ទឹកដីខ្មែរត្រឹមនេះ ឬត្រឹមនោះគឺអត់មាន គឺថាកូនអើយ គេមករដកម៉ែ ចែកមកតាធាក់អារើសអារីល ការពារជូនទឹកដីឲ្យកូនឲ្យចៅគឺត្រឹមនេះ តែល្បាក់ទី 1 គឺវាយួរមកល្បាក់ហើយ ត្រឹមខ្នល់ តែទី 2 គឺវាយួរមកដល់ជាប់ប្រាំល្បេងនេះ ទី 2 ទី 3 វាយួរមកត្រឹមប៉ុស្តិ៍ដីខ្ញុំនឹង កាលចំនួន 70 អាមេរិកឡើងមក ទី 4 វាយួរដល់ជឿនយើងប្រាំល្បេងនឹង យួរទាំងអស់។ Ok, yua anŭn mơ̆ng anai ƀuh pih laih, ƀuh pih laih tơlơi video kơ tơlơi Campuchia hăng mơnuih lŏn čar kơnuk kơna phung roh Cộng sản Việt Nam. Kơ tơlơi mă lŏn ala kơ ană ƀôn sang kơ hmâo lu kơ tơlơi kơnăp mă mơ̆ng tơlơi ñu mŭt tơma. Kơ tơlơi buih ƀơ̆ng lĕ Hoàng Anh Gia Lai anŭn tuh ană ƀôn sang kơ ñu. Yua anŭn mă mơ̆ng anŭn yơh ană ƀôn sang ră anai lu tơlơi kơnăp yua tơ ñu mŭt tơma. Laih dơ̆ng mă lŏn ala mă kơyâo, lĕ čuk hĭ lŏn sang hma, čuk lŏn hma gơ̆, laih dơ̆ng hăng tơlơi ƀu hmâo tơña kơ pô phŭn pô lŏn ôh. Yua anŭn ta ƀuh lu mơta kơ tơlơi hơdip ƀing Yuan anai mĕt wa. Ta pơmĭn lĕ ñu hơdip ñu brơi kan ih, ƀôdah ñu djru sum ao ih, ta mĭn ñu brơi đôč hmâo abih bang bruă ñu brơi kiăng lợi dụng ta sa đôč. Ñu brơi sa drơi kăn sĭn ñu kiăng mă kơyâo, ñu brơi sa blah ao ñu kiăng mă lŏn. Anŭn ƀai jai kơ ană ƀôn sang ta đưm đă hlâo truh ră anai ta lĕ luh ñu pih, lĕ hlŭn ñu pih yơh. Hơnai lĕ ñu lŏn ala tơpơngư ta ñu pih panh kơ nao plư, nao plư anih lŏn čar Campuchia dơ̆ng. Anŭn ta mĭn lĕ ñu plư Campuchia, ñu mĭn mơnuih lŏn čar Campuchia mơsĕ hăng mơnuih lŏn čar tơpơngư ta mơ̆n ñu mĭn. Tui hloi ñu kiăng ngă mơ̆n ñu ƀu thâo ôh arăng jing hmâo pô phŭn pô lŏn, jing ană ƀôn sang plơi pla ƀu ơ ôh kơ tơlơi anai. Khua ñu tŭ ơ ta mơ̆ Hun Sen anŭn lĕ săm ană ƀôn sang ñu lĕ ƀu ơ ôh kơ bruă kơ ñu ngă. Ih ƀuh yơh. Yua anŭn mơguah anai lĕ mơ̆n mơdah kơ tơlơi ruă ruê mơguah lơ, tơpăn anai lĕ brơi kơ ană ƀôn sang kơsem lăng. Kơnuk kơna Yuan, pă ñu nao, pă ñu dŏ, anih ƀơi ñu nao, anih ñu dŏ, kơnơ̆ng ñu plư ƀơ̆ng kơ arăng đôč ƀôn sang ah. Yua anŭn mơ̆ng anai hlâo pih mông laih, bơni ayŏng adơi ƀôn sang khăp ing Jrai New Free mơthưr kơ ană ƀôn sang krăp brơi mông, krăp lĕ krăp brơi tơ ih ƀuh klă tơlơi hơdip Yuan hăng tơlơi sua guai lŏn ala čar Kur kơ tơlơi rŭng răng dua boh lŏn čar anai. Bơni abih bang ƀôn sang khăp ing.